Kwasikakhulu ke mphulaphwa sekhaya ixesha loba ke samkele indwendwe lethu namhlanje. Indwendwe lethu ke masimamkele DJ Letch. Kunjani mhlekazi wami namhlanje? Kuhle bhuti, akho nto imbi. Kunjani kuwe bhuti? Kwasikakhulu siyabulela nathi siyavuya uncokola nawe namhlanje. Mandikunika ithuba uzibulisele ngokupheleleyo kumphulaphula usela mntakwethu. Molweni kubantu bonke balapha ke-Eastern Cape. Igama lona nguSihle. Eli stage sam nguLedge. Ukuzazisa ndizazisa through ibhizinesi yam okanye ndizazisa uSihle. Ya, besifuna lamagama yonke lonto. Mhlambe omnye umuntu abuziba ungowaphi, ungumni zonke ezo zinto. Ndizalwe ngumqwathi kodwa kongeke kwenziwa ngumamnqongo. Ndihlala apha eMlungisi eQueenstown. Uqala kwam yonke into yodibana nomculo uDJya, it was 2017. Okay. Mntakwethu intoni yabangela uba uzibone ufuna ungena kule industry, ufuna uDJya, wakhuthazwa yintoni? Bhuti wam, zange ndithethe nomntu but kwenzeka ndandisebenza eQuindustria phaa ngasezibilini. Into eyayisenzeka rhoqo xa ndipeyile zakukho into imane indixelela nje ephendlebeni uba hamba mbothenga into ethile, of which zangazazi nozazi mna ke ezo zinto. It was back in 2012, 13, 14, then 15 ndayeka xa beseziphelele zonke izinto funeka ndizithenga which is ndingayanwa ndizazenza ntoni ezo zinto, but ayisenzeka qho xa ndigqibopeya loo nto. Then ukuba 2017 ndiqalisa ke ngoku ukubona uba kafuneke ndizenze ntoni. Okay, uzothi kangoku ijeni injani mntakwethu, zeziphi ii-challenges esele udibene nazo and was overcome njani? Kuyo yonke le ndlela from 2017 ndidibane nabantu becela usebenzisana nam, bebona indlela endiphusha ngayo le nto, uyabo. Ndidibene abantu endisebenza nabo ngoku bayi-7. Ii-challenges babakhona abanye abantu endidibana nabo disappoint umntu. Khona laa nto umntu xa edlala umculo ebeyifuna usela, afuna unxila, of which angikwazi usebenza nabantu abanjalo. So ke ngoku zizo ii-challenges ezona zazinzima, but awuzumjaja umntu xa uqala ufika kudibana naye, kunyanzelekile umnike i-chance. But zizo ii-challenges endidibene nazo. Otherwise through uthetha nomntu for ukwenza ibhizinesi naye, sithetha yonke into from that day sigqiba udibana naye. Akho nto zitshintshayo along the way. Okay, i-entertainment yenu lithini igama layo and ningo-DJ abadlala umculo onjani, especially wena? Siyi-Big Cheese Entertainment, yona eyaregistered ngo-2020. Kwanabona uba mayibe registered ngoba uba singabi nagama elizaba solid, abantu abaninzi abasuzohoya ncam. Bethini enye question kanene? Yeah, udlala umculo onjani wena? Umculo onjani andina-genre endithi ndime kuyo uba ndidlala ikwaito okanye ndidlala. Kuxhomekeka i-crowd uba apho ndifike khona le crowd lena ngumculo onjani lo uthandayo kule ndawo ndikuyo. Akho genre ndibethayo mna xa ndidlala umculo. Ndiyakwazi usuka from kwitempo engu-107 ndofika ku-127 within i-hour okanye within 1.5 hour, if ever ndiyabona uba bathanda igenre efast. Okay, DJ Letch, siyayazi uba uthi uqale ngo-2017 uzothi ga ngoku mhlambi zikhona isupport endleleni umane uzifumana, kodwa ke ngalo mzuzu ngeyiphi isapoti oyinqwenelayo? Support endinqwenelayo kuba abroad apha komani, abantu basixhase xa senjo, even during the week, because iyona imini esebenza ngazo ku-Friday, Saturday, Sunday. Sikwazi udlala nangaphandle kweQueenstown because sinayo i-challenge yelaa nto ze-transport, yabo. So
kuba nzima vese kuphuma ufuna uphuma uyojonga ibhizinesi, let's say East London, of which ndiyayazi uba will kill it, yabo, xa sinophuma ngaphandle. Yiyo into esibetha kakhulu, into edibene netransport, le nto singakwaziyo uphuma sekona kuma-Bloemfontein, yabo. And kwi-social media sisonke sibayi-7 asikho bade kwiinto zidibene neefowuni, asizicofi kakhulu ifowuni. Inayo loo nto yenye uba isibethayo uba singazi-advertise kakuhle, yabo bhuti. Okay. Masikhuthaze umuntu ngoko onqwenela ufana nani angene apha eku-DJeni. Baninzi kakhulu ingakumbi kule mihla wonke umuntu ufuna uzibona engu-DJ. Nina ke seninamava nihambile nabona, ungabakhuthaza futhi ubalumkise uthini? Makanyamezele umuntu, akho lula. It's not easy. Uyadibana nabantu ngabantu, uthi ubhizi usenza umsebenzi, umuntu akwazi ukuxelela iingxaki zobomi bakhe qha akaziva uba uchaza iingxaki zobomi bakhe yena ngelaa xesha achazela into yakhe ngawo, uyabo. So ezinye izinto afunekanga uzithathe direct, uzise kuwe. Mamela le nto uzixelele ngayo, ube phezu kwayo. Kuzawuba buhlungu because ngozandiqala mna ndiqala ndodwa, zandilala phezu kwephuli because zandidlalela kude mna apha eQueenstown, uqala kwam nqa. So into yetransport uba mandibuye, andilala phezu kwephuli ngqoma mandispende loo weekend leyo apho kuloo tavern. So andilala phakathi etavern phezu kwephuli. Zinto ezinjeyana ukunyamezela and uzawuba right. Right. DJ Ledge, abantu abafuna ukusapota, abantu abafuna ukusebenza nawe, abantu abafuna ukulandela, bakufumana njani kwi-social media platforms? Ungabashiyela nenamba. Endiyisebenzisa kakhulu social media ngu-WhatsApp, not uFacebook, which is number ngu-078 080 4340. Eyesibini ngu-071 034 0190. Alright. Takwethu siyayivala kodwa ke khasincokolele ngamaphupha akho. Uzibona uphi ngoku-DJya? Ukweliphi inqanaba? Usebenza nobani? Kuchiphu uthetha olo hlobo uba ndizibona ndisenza into ethile bhuti wam. Izoba benditshilo kuwe ndithi uqala kwam usebenza le nto zandingayazi mna. Into zandimane ndixelelwe endlebeni, which is ayingengomntu, ngumoya, andiyazi. So ke ndiyaphusha ngandlela zonke, ndiyaphusha ndanqwenela udibana nabantu sebephambili. Anotsho uba ndifuna uzibona phi, ndizawubona kule ndlela ndiyihambayo because ndiyayithanda le nto ndiyenzayo. Wow. Nkosi kakhulu ke DJ Ledge nexesha lakho. Nathi siVukane FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Abaphulaphula ngomso baza kube bemamele imix yakho 4:30. I can't wait. Bengcabane zaba namhlanje qha ke. Okay. Kaloku sigroova Friday mntakwethu, sigroova Friday. Nkosi kakhulu masibulele. Ndabulela DJ bhuti. Ledge mplava sekhaya ngalo ke elithuba i-25 mizuzu sesileqa kwezemidlalo noPhizo.